Ҳазҭалаз 2014-тәи ашықәс ишаԥу еиԥш, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа рзын иалагеит хкы рацәала апроектқәа рынагӡарала. Убри аан иҟоуп изцырҵаз, иҟоуп, хымԥада, ҿыц ихацдыркызгьы. Аҿар рыҿиареи абаҩрҵәыреи рыҟәша инанагӡоит апроектқәа жәпакы: аҭоурыхи аҵасқәеи ирызку, амилаҭтә спорт хәмаррақәа, амузыка иадҳәалоу уҳәа убас иҵегьы. Амузыкатә проект анапхгаҩы Валери Берзениа дадиԥхьалеит акомпозитор Абзагә Марыхәба. Амастер-класс аҿы ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит амузыкатә теориа, еиуеиԥшым амузыкатә программақәа аус рыдулашьа, лабҿаба иддырбеит ашәа аранжировка шазутәу аетапқәа. Апроект хықәкыс иамоуп аҟыбаҩ злоу аҿар ралԥшаареи амузыка зҽазызкуа адгылара рыҭареи. Аԥсуа шәақәа ирызкны уигьы иҳарҭбааит. Уигь ҳарҭбааит, уи сынтәа ҵыԥх ԥшьшәак аазҭгьы сынтәа 10 композициак ҟалоит, 10. Уи адагьы ҳара ари ҳазхәыцуеит ари ашықәс макьанагьы иҳарҭбааит, аха макьанагьы абри аԥхьатәи ашьаҿақәа роуп апроект аганахь, убри аҟынтә ари ашықәсгьы игәаҳҭоит иаанаҵо, иааиуа ашықәс азыҳәан даҽа форматк ҳасабла идәықәаҳҵарц ҳҭахуп. Сынтәагьы апроектқәа ҳҩаанӡа даараӡа, даараӡа ирацәаны аиԥыларақәа ҳаман, аиԥыларақәа ҳаман. Уи адагьы ари адунеи зегьтәи фестиваль, аҿар рфестиваль, уагьы ҳхы алаҳархәит, даараӡа, даараӡа ибзиан. Абыржәы ҩымз ҵуеит уи еилгеижьҭеи, уаантәи адирекциа аҟынтәи ахьӡ арзаҳалқәа ҳзаарышьҭуеит, ирҳәоит аԥсацәа даараӡа шәҟәыбҷақәан, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа убас иаарышьҭуеит. Ари аԥсуа хәмаррақәа еизкны уажәы аспорт регламент ҳасабла абри иаҭаху шаҭаху, абри акәамаҵамақәа зегьы-зегьы аҭаны, аԥҟаррақәа ҭҳажьырц ҳҭахуп. Избанзар, уаҵәтәи ашьаҿа уи афедерациа аартроуп азыҳәан, афедерациа анааҳартуа аԥҟаррақәа ҳамазарц ҳҭахуп. Уи адагьы убасҟак иҳарҭбааит уи апроект. Уажәы фыџьара ҳаҟан, фыџьара ҳаҟан, амастер-классқәа дҳарбон, уи адагьы аԥҟарра ҿыцқәа мҩаԥаҳгон. Ари ашықәс анҵәамҭа азыҳәан аицлабра ду ҟаҳҵарц ҳҭахуп. 10 командак еицлабуеит. Уи адагьы ҳгәы иҭоуп аицлабра ашьҭахь, даҽа ҩымз рышьҭахь ари асуперкубок ҳасабала иҟаҳҵарц. Иааиуа ашықәс даараӡа, даараӡа ҳгәы иҭоу, ҳгәы иҭаҳкыз зегьы-зегьы наҳагӡарц ҳҭахуп. Уи адагьы амч ҳамоуп, амч ҳамоуп, алшара ҳамоуп, агәалаҟазаарагьы ҳамоуп. Ирыцҵоуп амилаҭтә спорт хәмаррақәа ирызку амастер-классқәа. Очамчыратәи ашкол-интернати Ԥақәашьтәи абжьаратә школи рҿы аимҵакьачара, ахәмаршьа аԥҟарақәа рзеиҭеиҳәеит Валери Берзениа. Анаҩс аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа х-гәыԥкны рыҽшаны имҩаԥыргеит аицлабра. Имҩаԥырго амастер-классқәа ирылҵшәахоит ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы еиҿкаахо аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа рзы аицлабра ду. Аҿар рыҿиареи абаҩрҵәыреи рыҟәша инанагӡо апроектқәа рҟынтәи даара ихадоуп апроект «Ирӡтәым» ҳәа рыԥхьаӡоит уи аԥшьгаҩцәа, избанзар аҿар иднарҵоит ҳҵасқәа, ҳҭоурых. Убасгьы амилаҭтә хәмарра, аимҵакьачара аԥсы аҭаҵара ахьалыршахаз ус дууп ҳәа азырыԥхьаӡоит аконгресс аусзуҩцәа. Даараӡа ихадоу аус уи абри аԥсуа хәмаррақәа. Избанзар, аԥсуа хәмаррақәа рҭоурых ада акгьы ҳаздырӡомызт. Ӡәык-ҩыџьак хәмаруан, аха уи сыздырӡом, 60 шықәса раԥхьа, мамзаргьы 20 шықәса раԥхьа. Уажәы ихәмаруа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аԥхьатәи ашьаҿақәа иаҳҵаз ирыбзоураны сынтәа убас ирҭбааны ахәыҷқәа ҳазасуеит, иаҳзанырҵоит, иаҳҭахуп, иаҳҭахуп ҳәа. Убри даараӡа иҵаулоуп, убри даараӡа ихадоуп. Абри ирӡтәыми аԥсуара иазку, аԥсуа бызшәа иазку, аԥсуа ҭоурых, акультура иазку, уи адагьы аԥсуа спортгьы иазку, убри сара сзыҳәан даараӡа ихадоу усуп. Афедерациа ҳартырц ҳгәы иҭазар, сынтәа иааҳартуазар, уи хәыҷык аԥсы ҭаҳҵеит ҳәа иаанагоит. Убри аҟынтә сара убри аҩыза агәаҳәара сымоуп, иахьа снапы алакуп. Иахьа саҿуп, уаҵәы ҳахьаало ҳаздырӡом, аха убри, абри швеицартә сааҭ еиԥш абарҭ амеханизмқәа убас еибаҳҭеит, ҳара ҳадагьы аусура иалагеит. Убри агәра згоит даараӡа уаҵәтәи аԥеиԥш ҳәа аспорт аганахьала. Ҳазҭалаз ашықәс аламҭалаз Аԥсуа-Абаза конгресс аҿари абаҩрҵәыреи рыҿиаразы аҟәша ихацнаркит апроект ҿыц. Уи ззынархо ақыҭа ашкол хәыҷқәа роуп. Хықәкы хадасгьы иамоуп аҿар рҽеидкыланы рқыҭаҿы, мамзаргьы рыкәша-мыкәша иҟоу ауадаҩрақәа шыӡбатәу дырҵара. Иаагозар, уадаҩрак аӡбаразы раԥхьаӡа иргылан иаҭахуп апроект аҩра. Убри апроект ииашаны ишеиқәыршәатәу, аԥсҭазаара ишаларҵәатәу, иаҵоу акәамаҵамақәа, аҩышьаԥҟарақәа, иахәҭоу абиуџьет азоужьра, аҿҳәара азыԥҵәара ртәы аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирзеиҭарҳәон уи аус азҟазацәа. Но я думаю, что это очень такое хорошее начало, и данный проект, он, скажем, откроет нам путь, откроет нам дорожку для того, чтобы впоследствии таких проектов реализовывалось больше. И я очень надеюсь, что когда-то у нас в школьную программу будет включено такое направление, как социальное проектирование, потому что молодые ребята, они получают огромный багаж знаний, который им пригодится далее во взрослой жизни, потому что они могут развивать такие навыки, как работа в команде, как отстаивание своей точки зрения, как идентификация проблем среди множества других, как правильно ставить цели, как правильно формулировать задачи. И всё это, я думаю, для них будет только преимуществом в их будущей жизни. Аусмҩаԥгатә хацыркын Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҿы. Атренингқәа ҩымш ирылагӡаны имҩаԥысуан. Раԥхьатәи амш атеориа иазкуп, аҩбатәи апрактикатә усура. Уаҟа лабҿаба идырбоит апроект аԥҵашьа. Ироуз атеориа рхы иархәаны аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны апроект аҩра напы дыркуеит аҩбатәи амш азы. Дара рышкол аҿы, мамзаргьы рқыҭаҿы ирыгу акы алкааны апроект рҩыртә еиԥш алшара рыҭан. Иаагозар, ашкол ашҭаҿы иҟаӡам атәарҭақәа, мамзаргьы ирымаӡам рыԥсшьара аамҭа ахьырхыргаша ауада. Ажәакала, ирыгу ирыбзоу атәы зҳәо апроект дара рхала ирыҩыр акәын. Мы разделились на три группы и начали писать проекты. И в каждом проекте заключается важное для каждого из нас. Мы начали это со вчерашнего дня. Вчера мы познали много нового, а сегодня начали это всё на практике. Я состою в той группе, которая описывает проблему, то, что нету места для досуга, и мы просим о настольных играх. Да, очень понравилось, и хочу сказать спасибо большое, что провели такой. Гәыԥ иалаҳхит адәахьы аскамқәа еиуеиԥшым идыргыларц азыҳәан, избанзар ахәыҷқәа хьтәарҭа рымаӡам. Еибарыҩуеит, еиуеиԥшым ахәыҷқәа итәоуп, алестница адәахьы аҿын, аҳаскьын аҿын итәоуп. Уи дара ргәабзиара изеицәоуп. Убри азыҳәан ҳара иҳаӡбеит аскамкақәа дыргыларц азыҳәан зегьы ирзыманшәаларц. Апроект. Иазгәаҭатәуп ари аус нагӡатә шеицымҩаԥырго аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсуа-Абаза конгресси. Иреиӷьу апроект алкааразы иаԥҵоуп ҷыдалатәи акомиссиа. Уи алахәылацәа рҿаԥхьа аҵаҩцәа рпроектқәа ӡырыргеит, анаҩсан иреиӷьугьы алыркааит. Акомиссиа адгылара арҭеит ашкол ашҭаҿы аԥсшьарҭа ҭыԥи аанҿасырҭеи реиҿкаара иазкны аҵаҩцәа ирыҩыз апроект. Ари аҩыза аԥшьгара мзызс иамоуп зны-зынла ахәыҷқәа автобус кыраамҭа азыԥшра анрықәшәо ахыҵакырҭа ахьрымам. В этой ситуации нам понравилось то, что вот этот вот проект, который мы поддержали, он полезен не только для школы, он здесь для школы останется на долгие годы, он полезен и для жителей села, потому что этим могут пользоваться также родители этих детей. Нам очень приятно, что есть люди, которые... Самое важное, как преподнести детям информацию, то есть она должна быть правильной. Вот ребята, которые занимались с детьми здесь, в этой школе, видно, что проделали очень хорошую работу. Дети понимали, о чём идёт речь, и подготовили такой вот качественный продукт подготовили. Ас еиԥш иҟаз атренингқәа мҩаԥыргеит Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аҿгьы. Уаҟагьы аҵаҩцәа рыҽшаны иаԥырҵеит хпроектк. Анаҩсан акомиссиа иалнахит еиҳа ихәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз. Наш проект победил, это по созданию кружка танцев в школе. Наша команда старалась этим на протяжении этих двух дней. И вот мы очень сильно рады. Ну, мы хотели создать этот кружок танцев, чтобы привлечь молодёжь к национальным танцам, ну, так как они являются одним из оснований абхазской культуры. Аиааира згаз апроект аԥсҭазаара аларҵәаразы афинанстә цхыраара ҟанаҵоит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Ас еиԥш аусеицура алҵшәа бзиа аанашьҭуеит ҳәа рыԥхьаӡоит Аконгресс аусзуҩцәа. Есымша аус еицаҳауеит дареи ҳареи, ирацәоуп иҳамоу апроектқәа, аусмҩаԥгатәқәа, аха ари апроект даара шьаҿа бзианы иҳаԥхьаӡоит ҳаусеицураҿы дареи ҳареи. Ари ашкол аҿы дасу ирымоу апроблемақәа, ашкол аҩныҵҟоума, ақыҭа аҩныҵҟоума, ари апроект иаӡбоит. Ҳара аӡәгьы ирыҵаҳҳәаӡом, нас, ахәыҷқәа иара апроект иаҿу знапы алаку рырҵаҩцәа роума, ҳара ҳаума, дара рхала иалырхуеит. Нас абри атеориала иҟоу ҩымш имҩаԥысуа аус ирыдыруло убрантә рхаҟынӡа инаргоит, иалырхуеит дара иаҳа, нас, ихаданы ирымоу апроблемақәа ҳәа. Аӡҩыбжьа ашкол хәыҷқәа ишьҭырхуан апроблемақәа, иҳамаӡам, нас, атранспорт ҳахьазыԥшу, аанҿасрақәа ҳәа, нас урҭ иаҳа иҭбааны ақыҭа иахәаша ҳәагьы ихәыцуеит, жәбома, уи аӡәгьы ирыҵаимҳәаӡеит, дара рхала иалыркааз апроблемоуп. Иара апроектирование уԥсҭазаараҿы иумыхәозар, иуԥырхагаӡам. Апроблема иашан азнеишьа, аӡбашьа днарҵоит, насгьы дара ирымоуп алшара абри рҟазшьақәа аадырԥшларц азы. Ара арҵаҩцәа иацы иҳарҳәон, иҟоуп ҳҵаҩцәа иџьаҳшьеит. Избанзар, ари аҵара апроцесс анцо, усҟак нас ихьысҳау зегьы еиԥшума, ихьысҳау аҵаҩцәоуп, аха араҵәҟьа агәыԥ аҿы дара зынӡа даҽакала рхы аадырԥшит, нас ирымоу аҟазшьақәа зегьы уаанӡа усҟак иҩҵәахызар, ара иаанарԥшуеит, избанзар ирымоуп ахықәкы, рызегьы хықәкахьы ицоит, иархәыцуеит, убри аҵыхәтәан алҵшәа бзиа, абри еимаданы зегьы аӡәк иеиԥш аҵыхәтәаны алҵшәа бзиа есымша иаанарԥшуеит, ҳанеимадоу, иаҳҳәо ҳҳәо еилаҵаны аԥсҭазаара ҳаназнеиуа. Главная цель таких мероприятий — это привить детям самостоятельность. В целом, учитывая бурное развитие нашей страны, очень важно, чтобы сельские дети имели возможность собираться вокруг проблемы, не просто сидеть и как бы пожинать негатив, который идет от того, что чего-то не хватает или от какой-то проблемы, а собраться вместе, подумать над путями решения и, если нужно, попросить помощь, финансирование у государства или у общественных организаций. Этот проект — это очень успешный пример сотрудничества общественной организации Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс и государственного органа Государственного комитета по делам молодежи и спорту. В целом ответственность разделилась таким образом. Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс реализует сам проект и, ну, в лице его председателя Мусы Хабалевича Экзекова оплачивает операционные расходы проекта, а мини-гранты, фонд мини-грантов проспонсировал Государственный комитет по делам молодежи и спорту. Аконгресс аусзуҩцәа агәра ганы иҟоуп ахәыҷқәа ироуа адыррақәа рыԥсҭазаараҿгьы ишрыхәо, еидгыланы ауадаҩрақәа рыӡбашьа шыднарҵо. Иааидкыланы атренингқәа мҩаԥгахоит фышколк рҟны, уи иалҵшәаны апроект маҷқәа фба аԥсҭазаара иаларҵәахоит. Ари ашықәсан иацҵахеит ашкол хәыҷқәа рдиспансеризациа иазку апроект. Хымз ирылагӡаны ргәабзиара зеиԥшроу гәарҭахьеит Оҭҳара, Хәаԥ, убасгьы Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Иааидкыланы иаҳҳәозар, 800-ҩык инарзынаԥшуа адиспансеризациа иахрыжьит. Ишәгәалаҳаршәоит, ари аконгресси Аԥсны аҳәынҭқарра агәабзиарахьчара аминистрреи еицымҩаԥырго апроект шакәу. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа ахәыҷқәа ргәабзиара гәарҭон, адиспансеризациа иаанарԥшит ахәыҷқәа ргәабзиара зынӡаҵәҟьа иӷәӷәа ҟацаны ишыҟам. Рыблабара ԥсыҽхеит, рхаԥыцқәа ԥхасҭоуп, убасгьы аендокринологиа аганахьала иаадырԥшыз маҷым. Абри аендокринологиа азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, ҳара дҳацуп уажәы, еснагь дҳацуп, уаанӡа дыҟаӡамызт, даҳаздырӡомызт, ауаҩы специалист Гәдоуҭантәи дҳацуп, Габова ҳәа. Убри, нас, ащитовидка аганахьала УЗИ ҟалҵоит. Убри аҟнытә иалҳԥшаауа убри аганахьала иаҳа ирацәахеит, избанзар, нас, аендокринологцәа анҭыҵуа, баша рнапала игәарҭоит, нас, џьара гәыҩбарак рызцәырҵуазар ахәыҷқәа, нас, ишԥасҳәари, ахәшәтәырҭа ашҟа инеиратәы, нас уи иҵегь аамҭа аҭахуп азыҳәан, абыржәы УЗИ данҳацу аспециалист иаҳа иалҳԥшаауа ҳалагеит ащитовидка аганахьала, азобқәа ҳәа изыхьӡу, уи нас акыраамҭа ахәыҷқәа ирымоу, 14, 15 шықәса зхыҵуа аӡӷабцәа абри ащитовидка апроблемақәа рымоуп, уаанӡа ирзымдыруаз, аҭаацәа ирзымдыруаз, аха нас ацклаԥшра аҭахуп, уи хымԥада раԥхьатәи рыԥсҭазаараҟны нас акраҵанакуеит убри аҵклаԥшра. Ари ашықәсан аконгресс ихацнаркит апроект ҿыц, уи аекологиа иадҳәалоуп. Ашкол хәыҷқәа рзын атренингқәа рымҩаԥгара иазкуп. Апроект дадрыԥхьалеит аҳәынҭқарратә университет аусзуҩ, аекологиа аинститут аспециалист Маиа Цибулевскаиа. Атренинг аҿы ирылацәажәон аҳауа аҟьашьра, аӡымҩангагақәа рыцқьара, агәамсам абылра, ашәаԥыџьаԥ ахшьаара, аекосистема аилагара уҳәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Аҵаҩцәа ари апроблема алацәажәара даара иргәарԥханы рхы аладырхәуан, уи аӡбаразы ргәаанагарақәа рҳәон. Ҳара нас иаҳҭахуп ашкол хәыҷқәа дара еиҳа дара ргәаанагара рҳәаларц, дара ирдыруа, ираҳахьоу аԥышәа ирымоу, нас еимырдаларц, нас арҵаҩгьы даргьы нас еимырдоит ирдырқәо. Даара, нас, аинтерес аркуп ахәыҷқәа, нас, адунеи аҿы иҟоу аекологиатә зҵаарақәа еицаҳзеиԥшу зҵаарақәоуп, насгьы ҳара ихәҭакны иаҳшоит ақалақь аҿы иҟоу аекологиатә проблемақәа, иара убас ақыҭараҿы иҟоу аекологиатә проблема. Уажәы иаҳҳәап, ҳара ҳгәаанагарала ақыҭараҿы, нас, аҳауа еиҳа ицқьоуп, адгьыл цқьоуп, аекологиатә проблемақәа ҳамаӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит, аха уи ус акәӡам, избанзар, нас, апластик ахархәара амоуп, апластик абылра, аҳауа ианыԥшуеит, уи зегьы еилаҳкаауеит аҟароуп, аха зегьы акоуп иҳаблоит, аха шаҟа ианыԥшуазеи апластик абылра адгьыл, ҳазқәыраахо адгьыл, нас убраҟа иқәырхуа алыҵшәа зеиԥшрахои, нас ҳгәабзиара ишԥаныԥшуа, уи абиологиа аҟныгьы ирарҳәоит, аха даҽа ганкахьала уахәаԥшны, лара Маиа Цибулевскаиа ҳәа зыӡбахә смоу, лара Сингапуртәи ашкол, арҵаҩцәа рзыҳәан Сингапуртәи ашкол аметодика далгеит азыҳәан, нас ахәыҷқәа даара ибзианы игәныркылоит, иргәаԥхоит, нас урокҵас иахымҩаԥымсо азыҳәан еиҳа игәныркылошәа ҳгәы иабоит, нас ус ҳгәыӷуеит ҳара. Нас аекологиа проблема рызнаагара, ахәыҷқәа абри аԥсабара аиҷаҳара, адгьыл аиҷаҳара, аӡы, убырҭқәа нас рзеиҭаҳҳәоит. Аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцуразы аҟәша ҳазҭалаз ашықәс азын аусура иацнаҵоит. Ишәгәалаҳаршәоит, зынӡа ишаарту 60 инарзынаԥшуа ахаҭарнакрақәа. Ацхырааратәы ҳалацәажәозар, хымз ирылагӡаны иҟарҵахьоу маҷым. Ақыҭа школқәа рҿы аремонт усмҩаԥгатәқәа инадыркны аспорт мыругақәа рзаахәара аҟынӡа. Иаагозар, Аҷандаратәи ашкол ахимиа акабинет азын амаҭәар иадҳәалоу еиуеиԥшым амаҭәахәқәа рзаархәеит. Ҳарҭ нас уажәы итрадицианы иҳамоу апроект ҳаус иаҳԥхьаӡо аимадара ушьҭа ауаа ирдыруеит. Ахәыҷқәа ҳгоит, еиуеиԥшым аԥшӡара ҭыԥқәа, аҭоурых ҭыԥқәа рҟны идҳарбоит. Уажәы ари ашықәс, нас абри аквартал ҳазҭагылоу атәы уҳәозар, Арасаӡыхь ашкол аҟынтәи Дырмит Гәлиа ииубилеи иадҳәаланы иааҳгеит амузеи аҿы, Дырмит Гәлиа имузеи аҿы, нас амамынқәа рпитомник аҿы иаҳгеит, нас иара ҳхатәы аҳәынҭқарратә музеи аҿгьы иаҳгеит. Раԥхьаҟа иҵегьы ҳгәы иҭоуп, нас, иара убри апроектгьы ацҵара. Егьыс даҽа проектгьы ҳнапы алакуп, амузыкатә инструментқәа ирызку афильм аҭыхра, иадаҳкылеит арежиссиор, иара еиуеиԥшым аҟазацәа, нас иара аҟаза, иара абри аинструмент ахы инаркны аҵыхәанӡа амҿы алхреи, нас иара ашәаҳәаратәы аинструмент аҟынӡа иназго ауаҩгьы даҳԥшааит, нас убри зегьы нас еиқәыршәаны ԥхьаҟа абас иааркьаҿны фильмк азгәаҭаны иҳамоуп ԥхьаҟа. Егьыс, нас иахьа ус иуҳәозар, ақыҭақәа рҟынтә еиуеиԥшым азҵаарақәа ыҟоуп, ацхыраарақәа ҟаҳҵоит, иара нас ашкол иадҳәалоума, егьыс џьара ҟәыршьла ҳахрыцхрааума, иара убасгьы иахьа нас абра адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс имҩаԥысуа апроектқәа зегьы аханнатә ҳаҳауп иасны, абри аҭагылазаашьа, абарҭ апроектқәа ҟаларазы аҭагылазаашьа ҟазҵо ҳара ҳаҟәшоуп. Ҳгәы иҭоуп иҵегь ацҵара, иҵегь нас иахьа 60 ирзеиԥшу аҟәшақәа Аԥсны ақыҭақәа рҿы иаартны иҳамоуп. Излаҳалшо ала ҳрымадоит, даргьы ҳзасуеит, убас аиҿцаара ҳамоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳазҭалаз ашықәс азы ихацнаркит даҽа проект ҿыцк. Уи аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа алагаратә арратә ҽазыҟаҵарақәа радыԥхьалара ауп изызку. Ас еиԥш апроект хықәкы хадас иамоуп изызҳауа аҿар арра-патриоттә ааӡара рыҭара, насгьы абџьар ахархәашьа дырҵара. Иахьазы Ԥақәашьтәи, Цандрыԥшьтәи, Аҭаратәи ашколқәа рҵаҩцәа ахысырҭатә клуб иаҭаахьеит. Мы запускаем первую часть этого проекта и привезли детей с села Пакваш в стрелковый абхазский клуб, где дети проходят теоретическую часть начальной военной подготовки, а также на практике, то есть со стрельбой, изучают тактику, да, проведения боевой стрельбы. Всё это делается при поддержке самого стрелкового абхазского клуба и также при поддержке Министерства обороны Республики Абхазия. После стрелкового клуба мы отправляемся в танковую военную часть, где там представители Минобороны проведут нам экскурсию и на практике покажут, как работает техника, такая как танки, заведут, посмотрят внутри, изучат там определённые, да, начальные баллистические задачи. И на этом как бы первая часть этого проекта, она заканчивается. В планах у нас провести ещё таких выездов пять, и говорить будем о результатах уже по окончанию самого проекта. Если проект полюбится нашими молодыми ребятами, это в основном старшекурсники, где чаще проходит такая дисциплина, как НВП. И я думаю, проект получит хорошие отзывы, потому что детям безумно нравится, получают массу, колоссальные удовольствия, то есть это положительные эмоции, и при этом сам проект, он, конечно же, направлен на военно-патриотическое образование, и при этом вырабатывается и дух такой дисциплины, и понимание, что такое военная наука. Часть вот как раз-таки военно-патриотическое воспитание, при этом детям, кому интересно вообще посвятить себя, да, военной профессии, чтобы они это прощупали, поняли, что это из себя представляет, да, то есть это не просто пойти и одеть форму, что это большая ответственность, что это нужно быть профессионалом в этом деле, поэтому такой показательный момент для детей, если они собираются выбирать такую профессию, как военные. Ахысырҭатә клуб аҿы раԥхьаӡа иргылан ахәыҷқәа атеориа рзеиҭарҳәоит, абџьар закәу, уи еснагь ашәарҭа шацу, убри азын ишьақәыргылоу аԥҟарақәа ишрықәныҟәалатәу. Всегда, при любых обстоятельствах, где бы вы ни находились и что бы вы с ним ни делали, к нему обращайтесь как к заряженному. Даже если вы его достали из сейфа и решили его почистить. Второе. Вы не наводите оружие туда, куда стрелять не собираетесь. Третье. На людей оружие не направлять. Если вы стреляете по какой-либо мишени, вы, прежде чем произвести выстрел, вы обязаны оценить обстановку вокруг мишени. Если там кто-то есть, положить оружие на стойку и не трогать его. Анаҩсан аҵаҩцәа ирыман алшара абџьар аиҿыршәшәареи аибыҭареи. Уи иазыԥҵәан аамҭа, ахәыҷқәа хар рымамкәан инарыгӡеит аинструктор рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵа. Избанзар, дара зегьы абџьар ркхьан, рышкол аҿы арратә ҽазыҟаҵаразы аурок иахысуеит. Ашьҭахь ахәыҷқәа ироуит алшара ахысразы. Уи акәын даргьы зегь реиҳа иззыԥшыз. Вот так. Видишь? Да. Вот так стреляй. Поехали. Так, то же самое, но по два выстрела в мишень. Готовы? Нам очень понравилось. Также нам объяснили, как надо разбирать автоматы, как правильно надо наводить на цель. Также нам очень понравился инструктор, он нам всё объяснил. Также он нам дал целый рожок, чтобы мы могли пострелять. К сожалению, мы не весь рожок попали по целям, но... Сперва хочу сказать большое спасибо нашему директору Махазу Чинчоровичу, что предоставил возможность приехать сюда, чтобы мы могли почувствовать эти ощущения стрельбы. Нас многому чему научили. Точные движения разбора автомата, как правильно собирать. Дали также пострелять. Спасибо большое Абхазо-Абазинскому конгрессу за возможность приехать на стрельбище и пострелять. Аҵаҩцәа убасгьы атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа акәылӡтәы техника ахәҭаҿы аекскурсиа рзымҩаԥыргеит. Атанк иақәтәаны аҩныҵҟа изеиԥшроу рбартә еиԥш, аныҟәараҿы ахымҩаԥгашьа ԥыршәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Актәи аквартал иалагӡан аконгресс аинформациатә ҟәша аусура хҭысла ибеиан. Аусзуҩцәа иаздырхиеит ахатәы проектқәагьы. Ишдыру еиԥш, ажәлар доуҳа зныԥшуа рбызшәа, рҵас, ркультура роуп. Иара убасгьы абиԥарала иеимырдо, жәытәнатә аахыс ажәлар рхаҭарнакцәа рнапы злакыз азанааҭ амаӡақәа, иахьанӡа иаазгаз анапҟазарҭақәа. Убарҭ зегьы реиқәырхареи рӡыргареи хықәкыс иҟаҵаны, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иаԥнаҵеит «Згәы еисуа аҟазара» захьӡу апроект ҿыц. Адырраҭарақәа рцикл иаҳзеиҭанаҳәоит ҳҵасқәа ҿымцәаартә еиқәзырхо, ҳаамҭазтәи акультура иахәҭакны иҟазҵо анапҟазацәа рыӡбахә. Мы находимся на четвёртом этаже в Сухумприборе. Здесь живёт ремесло. Здесь располагается творческая студия «Артель», настоящий арт-цех по производству керамических, деревянных и стеклянных изделий. Кроме того, мы выпустили несколько материалов, имеющих культурную и историческую ценность. Одной из самых читаемых стала статья, дополненная фото и видеоматериалом об обрядовом традиционном празднике Жәабран. То есть это означает, что читателю такие темы очень нравятся, и мы будем продолжать работать в этом направлении. Также за эти 3 месяца пополнились рубрики «Интервью» и «Крылатые выражения известных представителей абхазо-абазинского народа». У нас вышла новая рубрика «Викторина Я знаю». Вопросы об Абхазии на разную тематику вызвали большой интерес у читателя. За этот период отдел выпустил два новых проекта: «Сара исыхьӡуп» и «Живое ремесло». «Живое ремесло» — это цикл передач, посвящённых абхазским мастерам-ремесленникам и традиционным ремёслам. То есть это снова разговор о традициях, но мы максимально постарались придать передаче современную форму так, чтобы привлечь молодёжную аудиторию. Первый выпуск был посвящён гончарному искусству, он уже вышел и получил положительные отзывы, большое количество просмотров, комментариев, репостов. Надеемся, что наша цель достигнута. «Сара исыхьӡуп» представляет собой буклет с мужскими и женскими абхазскими именами. На кого рассчитан этот буклет? Естественно, на тех, кто готовится стать родителями. Раздавать мы их будем в местах обязательного посещения беременными женщинами. Это такие, как отделение терапии родильных домов, женские консультации, лаборатории. Также будем раздавать их в ЗАГСах. Буклет представляет собой порядка 220 имён. Мы, конечно же, понимаем, что это не может быть полный список абхазских имён. Это исключительно те имена, которые мы подобрали в информационном отделе. Мы, конечно, обратились к научным работам, к монографиям, общались с этнографами, филологами. Ну и результат нашей деятельности вы можете увидеть вот тут. Мы, конечно, понимаем, что выбор имени — это дело сугубо личное и семейное. Однако уверены, что такой буклет обязательно будет нужным и полезным и для некоторых семей также. Мы уверены, что наш труд отзовётся в сердце каждого, кто любит свою родную Апсны и её великий народ. Давайте вместе возрождать нашу идентичность с этого маленького, но очень важного шага. Ишаԥу еиԥш, аинформациатә ҟәша аусзуҩцәа атәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыҩрмыжьит. Иааизакны иаҳҳәозар, хымз ирылагӡаны иаздырхиеит 65 материал. Авидеонҵамҭақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ 1000 инареиҳауп. Урҭ зегь фбызшәак рыла икьыԥхьны асаит иҭаргалеит. Иазгәаҭатәуп убасгьы ишацлаз асаит ахархәаҩцәа рхыԥхьаӡара. Иахьазы урҭ 17 000-ҩык иреиҳауп. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа имчыбжь азыҳәаны, ишаҳдыруа еиԥш, ари ашықәс зегьы иара ииубилеи шықәсны иԥхьаӡоуп. Февраль мза азыҳәан аинформациатә ҟәша иазнархеит аматериалқәа мчыбжьык инеиԥынкыланы Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа изкыз анҵамҭақәа ҳахәаԥшцәа ирыдаагалон. Уи ашәахьы инаркны амҽышанӡа еиуеиԥшым аформатқәа рыла авидеонҵамҭа, афотоматериал, атексттә нҵамҭақәа уҳәа рыла еиҿкааны мчыбжьык инеиԥынкыланы есыҽны ахәаԥшцәа ирыдаагалон. Иара убасгьы иаԥҵан авидеоекскурсиа, иара Дырмит Гәлиа ихьӡ зху амемориалтә музеи аҿы еиҿкааз. Уа амузеи аусзуҩцәа алархәны ҳара ҳгәыԥ еиҿаҳкааит абри аҩыза анҵамҭақәа ҳсайт азырхиара азыҳәаны. Ари аамҭа иалагӡаны иазырхиоуп иара убасгьы еиуеиԥшым анҵамҭақәа Шәача имҩаԥысуаз аҿар рфестиваль аҿы. Уа Аԥсуа-Абаза конгресс аинформациатә ҟәша партниорк аҳасабала ҳақәгылеит. Есыҽны ахәаԥшцәеи аӡыӡырҩцәеи ирыдаагалон еиуеиԥшым анҵамҭақәа, афото, авидео материал. Иара убасгьы иазҳархиоу анҵамҭақәа зегьы текстла азԥхьагәаҭақәа рымоуп, урҭ зегьы ҳсайт аҿы дарбанзаалак даԥхьарц илшон. Абри афестиваль мҩаԥысуанаҵы ахҭысқәеи ажәабжьқәеи имҩаԥысуаз зегьы аинформациатә партниорк иаҳасабала ҳақәгылеит. Иҳаҩсыз аквартал иалагӡаны аинформациатә ҟәша иара убасгьы иханарҭәааит ҳсайт аҿы иҟоу аҟәша ҷыда, уи ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ирызку аҟәшоуп, иазырхиан жәабран мгьал шымҩаԥырго иазку анҵамҭа. Исҳәар сылшоит, ари иуникалтәу анҵамҭоуп ҳәа, избанзар иахьатәи аамҭазы жәабран аныҳәа иаԥыло маҷҩуп. Ҳара иҳалшеит лыԥшаара ауаҩы иахьатәи аамҭазы имҩаԥызго, иахьатәи аамҭазы мацара акәӡам, уи 60 шықәса неиԥынкыланы имҩаԥыргоит урҭ аҭаацәараҿы, авидеоформатгьы, афотографиа, анҵамҭа, иара убасгьы иаҳзеиҭалҳәоит ажәытәан ишымҩаԥыргози уажәтәи аамҭазы ишымҩаԥырго. Убри аҟынтәи аматериал иуникалтәхеит, избанзар иахьатәи аамҭазы уи ианҵоу маҷуп азыҳәаны. Аинформациатә ҟәша аусзуҩцәа есыҽны ҳҽазаҳшәоит иҿыцу материалк, иҿыцу, зԥыхьашәар уадаҩу аԥсуа-абаза жәлар ирызку аматериалқәа реизгареи ркьыԥхьреи ҳахәаԥшцәеи ҳзыӡырҩцәеи рзыҳәан. Аконгресс аусзуҩцәа 2024-тәи ашықәсазы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны апроектқәа зегьы рынагӡара иаҿуп. Еснагь еиԥш иахьагьы урҭ ззынархо аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аспорт, аҿар, абызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аԥсуареи, ажәлар рдоуҳа амырӡреи роуп. Проекты, которые хорошо себя зарекомендовали в прошлом году, они были внесены и в план работы на этот год. Такие проекты, как диспансеризация, Аимадара, Абхазские национальные игры, Амазара. Кстати, по проекту Амазара уже ведётся работа, и в этом году мы планируем выпустить фильм, посвящённый абхазским национальным музыкальным инструментам. Этот год, как и всегда, вот, пополнился новыми проектами в различных направлениях. Это такие проекты, как НВП, социальное проектирование, экологические тренинги. Вот. Также в этом году очень много совместных проектов с Государственным комитетом по репатриации. Есть совместные проекты с Государственным комитетом по молодёжной политике и спорту. Вот. В этом году мы планируем совместно сформировать делегацию, которая поедет на ежегодные Абаза игры в Черкесске. Также мы очень гордимся тем, что в этом году, вот если всё будет по плану, вот будет учреждена федерация по национальным видам спорта. Вот над этим мы долгое время работали, и вот к концу этого года, надеюсь, она будет уже учреждена. Также продолжаем сотрудничество с Министерством здравоохранения в рамках проекта «Диспансеризация». В общем, в этом году, этот год будет насыщен проектами, мероприятиями, лекциями, тренингами, спортивными событиями и культурными событиями. Абасала, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аофис аҿы иахьагьы аусура еилашуеит. Хымз ирылагӡаны иҟарҵахьоу шмаҷымгьы, раԥхьа ишьҭоуп аус дуқәа. Иазгәаҭаны ирымоу апроектқәа зегьы ашықәс аҩныҵҟа аԥсҭазаара аларҵәара иахьӡароуп.